Intake and press bell icon. Nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom nkauj muam thiab muam phauj yawm yij txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv yuav rov qab los coj peb sawv daws mus mloog ib zaj me sab sij huam uas yog yawg deev nyab no rau peb mloog ua kev lom zem ua si thiab. Tab sis ua ntej kuv yuav mus tham zaj me sab sij huam ntawm no, kuv yuav thov ceeb toom rau ib tsoom phooj ywg yog hais tias koj yog ib tug neeg uas tsis nyiam txog txoj kev sib daj sib deev thiab no los thov zam lub txim thiab koj ho thov mus mloog rau lwm zaj rau tom ntej tau thiab. Ho yog koj ho nyiam txog txoj kev no thiab no los kuj ho los nrog peb mloog ua kev lom zem ua si thiab. Zaj me sab sij huam ntawm no nws kuj tshwm sim los tau li ntawm kaum tawm lub xyoo lawm thiab, yog li ntawd kuv yuav muab coj los tham rau peb mloog ua kev lom zem ua si. Nyob rau ib lub nyuag zos ces txawm muaj ib khub niam txiv, nkawd kuj yug tau li ob peb tug me tub thiab li ib ob tug me ntxhais ntawd thiab. Yog li ntawd thaum ntawd ces tus tub hlob uas yog tus tub hlob ntawd nws kuj yuav poj niam thiab, tab sis nws kuj ho tawm tsev lawm. Yog li ntawd tus tub nrab ho kawm kawm ntawv thiab ces ho tuaj mus kawm nyob rau nram Vias lawm thiab. Yog li ntawd tuaj mus kawm kawm ntawv ces txawm yuav tau ib tug poj niam los yog ib tug nyab los. Tus nyab no mas nws yog ib tug nyab uas tuaj mus nyob, yog tias leej twg tham ces mus nrog tus ntawd nyob tus ntawd pw xwb, nws yeej nyiam nyiam rau haj uas sib daj sib deev tag zog li thiab. Ces thaum no tus tub mus nyob kawm kawm ntaub kawm ntawv lawm ces mus tham tau tus nyab no ces txawm mus tham tau. Ces tus nyab no txawm los nrog tus tub nyob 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 tau li peb xyoos ua ke nyob rau nram Vias lawm. Ces tus nyab txawm cia li muaj ib plab me nyuam thiab. Yog li ntawd ces yuav ua li cas los ua tsis tau ces tus tub thiaj li tau yuav tus nyab no los. Thaum tus tub yuav tus nyab no los ces tus tub kuj kawm ntawv tsis tau tag thiab, nyuam qhuav kawm nyob rau xyoo peb xwb thiab ces kuj kawm tsis tau tag thiab, tseem tshuav li ob nyuag xyoo thiab ces mam li tag thiab no na. Ces yuav tau tus nyab no los ces txawm coj tus nyab no los nrog niam pog thiab txiv yawg nyob pem tsev lauj. Ces thaum xub pib ntawd ces tus nyab no yog ib tug nyab uas yeej nyiam nyiam txog cov kev sib deev tas zog li ces tus txiv nws kuj tuaj mus kawm ntawv rov qab rau nram Vias lawm thiab ces kuj ntev kawg nkaus li. Kuj yog ib nyuag qho deb deb tas zog ces tej thaum ces twb yog li plaub hlis tsib lub hlis tus txiv mam los ib zaug xwb, ces los nyob li tsib rau hnub los yog xya yim nyuag hnub ntawd xwb ces twb rov qab tuaj lawm thiab no. Ces ob thaum ntawd ces tus nyab qha ntev lauj, tau ntau hnub ntau hmo ntau hli tsis tau nrog txiv neej pw lauj thaum no. Ces tus txiv yawg mas nws yeej yog ib co neeg uas yeej yog hais tias cov neeg laus thaum ub los ces nws kuj muaj hnub nyoog li ntawm 50 xyoo lawm thiab, twb yuav nce mus rau 60 xyoo kiag lawm ntag na. Ces ob thaum no tus leej txiv ces yeej tsis tau paub hais tias yuav hnav cov niag ris xab lis li thiab no. Ces yeej hnav cov niag ris xob es loj loj es nej pheej pom lawv cov hnav kis las los yog cov hnav teb lawv pheej hnav ntawd xwb thiab. Ces hnav ces ceg loj loj ces tej thaum nco qaws ces nco, tsis nco qaws ces ceg ris khoob lug ces koj mus ncaj ces koj yuav pom thiab no. Ces muaj ib hnub tus txiv yawg ntawd nws zaum ntawm qhov rooj nws pub pub qaib ntawd ces nws txawm hnav lub niag ris xob thiab tsho xob xwb. Lub ntawd yog lub caij sov sov ces nws hnav tsis tau ris ntev los yog tsho loj li thiab no. Ces tus leej txiv hnav tib lub ris xob xwb ces tuaj zaum qhov rooj ntawm maum kaum tsev pub pub qaib tag zog. Ces tus nyab txawm mus de tau ib kawg zaub npua los. Ces los txog ces cas leej txiv zaum pub pub qaib tag zog ho ceg ris khoob lug saib ua cas pom tib lub taub hau xiav lus nyob rau hauv, cuag tus no tsuag dub nyob rau hauv xwb lauj. Ces thaum no tus nyab yeej xav twj ywm ntag, cas tus txiv leej txiv no txawm yuav xav thab yus tej nyab no thiab los cas ne no thiab lauj. Ces tus nyab txawm ev kawm nyuag zaub npua ntawd coj mus tso rau hauv tsev ces txawm tawm rov qab tuaj nug leej txiv hais tias, Txiv, niam lawv mus dab tsi tag lawm thiab cas tsis pom lawv lawm no? Ces leej txiv txawm hais rau nyab hais tias, Koj niam lawv, lawv tseem mus de zaub npua thiab no thiab ntag. Ces dhau kiag qhov ntawd los ces tus nyab kuj rov qab mus tsuav zaub npua lawm thiab. Tus nyab tsuas tsuav zaub npua ces dhau ntawd los tau peb plaub nyuag hnub rov tom qab tom no ces tus nyab txawm cia li mob thiab lauj. Ho mob tom thawj thiab ces tus nyab mob mob zoo nkaus ntxhia lauj. Ces tus leej yawg no mas yog ib tug neeg uas txawj txawj khawv koob txog uas rho ntxhia thiab rho cov neeg ua yam thiaj li yog tso dab rau los yog luag tej tso nyuj ciab zeb ntais no, ces txawj txawj khawv koob rho cov no tas zog thiab no. Ces tus nyab mob mob ces mob tau ob hnub ces zoo nkaus li pheej hais tias mob nraum nrab qaum tshwm rau nraum hauv siab no. Ces hnub ntawd niam pog los kuj nyob hauv tsev thiab, nyab lawv los kuj nyob thiab no ces mob mob ces leej niam txawm hais rau tus txiv yawg ntawd hais tias, Koj txiv, es nyab mob mob ces koj mus seb nyab hais tias zoo nkaus mob yog ntxhia es koj mus rho ntxhia os no. Ces thaum no tus leej niam pog hais li ntawd tag ces leej niam pog txawm muab lub niag thoob npua coj los daus cov niag zaub npua coj mus pub npua lawm thiab. Thaum ntawd mas twb yuav tsaus ntuj lawm no. Ces leej niam pog txawm daus zaub npua mus pub npua ces leej txiv txawm nqa lub niag khob rho ntxhia thiab no. Mus txog hauv txaj na, ua cas niag nyab es hnav tib lub xab liv thiab tib lub khiab mis pw hauv txaj xwb lauj. Mus ces nyab pw hauv txaj ces nyab txawm kauv pam zoo tib si. Ces leej yawg los yog leej txiv ntawd txawm hais tias, Nyab, koj mob qhov twg na? Yuav rho ntxhia ces sawv kuv rho ntxhia no. Ces niag nyab cia li yaws loo daim niag pam na ho, ua cas es nyab es hnav tib lub khiab mis thiab tib lub xab liv xwb, nyab mas lub me hauv siab mas loj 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 chom cees xwb ces txiv yawg ces yeej ua tsis tau khawv koob los rho ntxhia li ces saib saib txaus ces ci tawm rov qab los lawm. Ces ua tsis tau khawv koob rho ntxhia li ces cia li tawm rov qab los. Tag kis ces nyab ua txuj yog tus mob heev tsawv thiab no, thaum ntawd ces niam pog kuj ho tsis nyob lawm, niam pog kuj ho mus de zaub npua lawm sawv ntxov xwb ne. Ces tej niag kwv yau tej los luag kuj mus kawm ntawv ces txog caij mus kawm ntawv ces luag mus kawm ntawv tag lawm. Ces niam pog txawm mus de zaub npua lawm. Ces nyab no ua txuj mob heev heev nti ua lim ua lob xwb lauj. Ces yuav tuag li xwb no. Ces txiv yawg thiaj li nug nyab hais tias, Nyab, koj mob qhov twg na? No ces nyab thiaj tias, Txiv, mob mob ntawm kuv hauv siab no tshwm plaws nraum nrab qaum li os. No ces txiv yawg saib tsis khwm ces txiv yawg txawm nqa cov niag khob uas rho rho ntxhia ntawd. Thaum ub mas lawv cov khawv koob, lawv txawj cov khawv koob rho ntxhia ntawd mas lawv muab lub khob mus xwb. Lub khob mus ces lawv muab cov ntawv cev na, cov ntawv cev uas peb siv siv na, coj los mus hlawv ces lawv txheev khawv koob rau ces lawv muab lub khob ntawd sub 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 ces lawv cia li muab khwb rau ces ib pliag ces tawm teb niag thaj dub nciab xwb no. Ces leej yawg nug li ntawd ces nyab txawm hais teb li ntawd tag rau leej txiv ces leej txiv txawm nkag rov qab mus nqa cov niag khob thiab cov niag no ntawd rov qab mus txog hauv ces nyab los, nyab rov qab pw tib tug niag uas liab qab ploog hnav lub niag khiab mis qub thiab lub niag xab lis qub xwb thiab no. Ces hmo ntawd nws mob mob ces nws yeej tsis sawv los da dej li thiab, tsuas yog sawv los noj hmo xwb thiab ces rov qab mus pw ntawd. Ces leej yawg rov qab mus ces thaum no ces mob dhau ces leej yawg mus rho ntxhia, txawm mob ncaj ncaj lub niag hauv siab thiab lauj. Ces hnav lub niag khiab mis ces mob ncaj niag hauv siab ntawm niag qaum mis kiag ces mus rho ntxhia, ces muab lub niag khob coj mus khwb rau ntawd ces khwb khwb ces ua ntau lawm yom. Ces leej yawg rho rho tag ces leej yawg txawm tawm los, tawm los nraum zoov no ces ua cas tus niam pog tsis tau pom los thiab. Ces los ncig ncig ces tsis tau pom niam pog los ces thaum leej yawg rov qab mus rho lub niag khob ces nyab pw tib tug ntxeev tiaj kus nrhav ceg mas dav li dav xwb ces me khoom mas su pauv xwb ces leej yawg yeej cheem tsis tau yus tus kheej li. Txiv neej yawg ces thaum pom poj niam pw liab qab ploog uas mis chom cees khoom mas su nphoob ntawd xwb ces yeej cheem tsis tau tus kheej li ntag. Ces txawm ua tsis tau li cas npog nkaus rau xwb ces muab nyab ua tas thiab ntawd lauj. Ces leej yawg los muab nyab ua tag li ntawd ces leej yawg tsis qhia li thiab. Ces thaum ntawd ces nyab ua txuj mob li ntawd ces rho ntxhia tas li xwb. Ob hnub peb hnub ces yeej mob nrab qaum, mob hauv siab li ntawd ces kom leej yawg tau mus rho ntxhia tas lub neej rau. Ces ua li ntawd ntau lwm lauj, ces leej yawg twb nrog nyab sib deev los tau ib nyuag lub xyoo, ces xyoo tom qab tus tub twb kawm yuav tag lauj. Ces ua cas hnub ntawd tus tub los tsev, lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas no peb caug no no ces tus tub los tsev. Ces tus tub los tsev ces los txog tsev tus tub txawm los noj peb caug ces lawv ua si hauv zos lauj yom. Ces hnub ntawd tus nyab twb yuav kom tus tub coj tus nyab mus ua si, lawv mus ua si no. Ces tus tub tab tom kiag kiag hnav khaub ncaws yuav coj tus nyab mus ua si no, ces tus nyab txawm ua txuj uas mob ib ce thiab zoo nkaus ntxhia thiab no. Ces tus nyab cia li hais rau tus tub tias, zoo nkaus mob mob kuv ib ce, ib chim seb puas kheev zog wb mam li mus no. Ces tus tub txawm hais tias ua li mas, ces tus nyab nkag rov qab mus dua hauv txaj lawm thiab. Thaum nkag mus dua hauv txaj ces tus tub txawm nrog tus nyab nyob nyob hauv txaj ib pliag, ces tus tub txawm cia li sawv ces tub txawm tias koj mob mob ces koj pw, kuv ncig ua si saib lawv tso qaib sib ncaws tom tshav qaib tod ib pliag kuv mam los. Ces thaum no tus tub txawm mus ua si rau tom lawv lub tshav qaib los tso qaib sib ncaws. Thaum ub mas lawv yeej tsis tau muaj xaws vias tej thiab, tab sis noj peb caug no ces cov kwv tij sawv daws lawv nqa ib leeg ib tug tuaj ces coj tuaj tso tom tshav puam ncaws hauv cawv xwb no. Nqa cawv tuaj tod ces tso ncaws hauv cawv xwb. Ces ncaws tsheej hnub tsheej hnub li lauj, ces nqa tuaj tso sib ncaws ntawd ces tus tub txawm mus saib qaib sib ncaws lawm, saib saib ces tus nyab txawm cia li ua txuj mob heev heev li ua lom ua lob ces cia li kom tus leej yawg los mus rho ntxhia dua no lauj. Ces thaum los mus rho ntxhia ces tus nyab hnav tib ce khaub ncaws xoob xoob, cov niag khaub ncaws uas nyias nyias pw xwb. Ces los mus rho ntxhia ces mob ntawm kaum siab no, ces txawm mus rho ntxhia ntawm kaum siab thiab. Rho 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 ntxhia txaus lauj, ces ntshe leej yawg thiab nyab los kuj sib deev lawm thiab ces kuj ua tsis tau thiab. Ces thaum no tus leej yawg rho rho ntxhia rau tus nyab tag ces tus leej yawg tseem cev tes mus kov nyab paum thiab no. Ces nyab los kuj pw twj ywm thiab no, tsis txhob hais tias yus tus txiv twb los lawm es txhob ua li ntawd thiab no. Tej zaum ntshe ua ntau lub ntuj pom ntuj npam thiab los ua cas. Ces ob tug txawm sib ua ces nyuam qhuav sib ua sib ua tag nrho ces tus tub txawm los tshwm plaws thiab. Ces cov niag khob rho ntxhia twb muab rho tas lawm ces nyab li qab ploog xwb ces tub txawm tias, Txiv, koj ua dab tsi na? No ces tus leej txiv txawm hais rau tub tias, Nyab mob mob es nyab kom kuv rho ntxhia es kuv los rho ntxhia rau nyab xwb os no. Ces thaum ntawd ces tus tub yeej xoom xaim lawm rau qhov los rho ntxhia xwb tab sis cas muab niag nyab hle qhuab ncaws tag thiab ces tus tub xoom xaim lauj. Ces thaum ntawd tus tub rov qab tuaj mus kawm ntawv ces tus tub txawm cia li muab niag nyab coj tuaj kawm ntawv. Ces txij kiag thaum ntawd los ces tus tub coj tus nyab tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv lauj, ces cia li kawm tag los tsis coj tus nyab mus tsev lawm, cia li nyob ua dag ua zog nrhiav hauj lwm nyob rau hauv Vias Cas lawm xwb ces tsis coj tus nyab los tsev li lawm na. Es zaj no kuj yog ib zaj tshwm sim muaj tseeb tseeb kawg nkaus li kuv tau los ntawm ib tug muam uas nyob rau ntawm lub zos ces lawv paub hais tias raug txoj saw los tsis raug nws ces nws pw twb ywm tsis nti li ntag. Ces los tso tseg li no xwb, thov zam txim thiab thov ua tsaug ntau ntau rau nej tsoom mloog txhua leej txhua tus thiab. Tawm ua twb mam li mus sib ntsib nyob rau lwm zaj lwm tom ntej thiab, ua tsaug ntau ntau. Tus leej txiv tawm lawm ces tus me ntxhais ntawd nws thiaj li